Bismillah. Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Biyadil qabul wa tamamil rasul ma'mul bila halal syafina wa habibina rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ala man nawa bihi salafuna salih wa ala man nawa bihi syekhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin. وظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم من المسلمين والمسلمات. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Nomor 7 daripada anggota di batang tubuh kita yang bisa melakukan maksiat, yaitu maksiat zahir, yaitu memelihara faraj. Yaitu memelihara kemaluan, menjauhi dan meninggalkan daripada melakukan perbuatan zina. Di dalam bahasa Arab, kemaluan itu kalaunya lelakian itu bahasa Arabnya zakar. Itu kalau bebinian itu faraj. Nah, kemaluan bebinian itu namanya farjun atau faraj. Kalau lelakian ngarannya zakar. Nah, di sini dalam kitab ini ditulis faraj, ada zakar ada. Nah, artinya di sini menggambarkan bahwa yang mesti menjaga lebih daripada kehormatannya, daripada kemaluannya, daripada auratnya, yaitu adalah para perempuan. Dan secara umumnya bahwa para kaum laki
laki-laki pun wajib juga menjaga daripada kemaluannya, daripada melakukan sesuatu yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu melakukan perbuatan zina, melakukan hubungan badan, baik melakukannya itu dengan bersetubuh atau dengan melakukan perbuatan lainnya yang belum halal dengan jalan nikah. Menjauhi daripada perbuatan zina, karena zina itu termasuk maksiat yang paling dimurkai Tuhan dan hukumnya berdosa besar. Firman Allah Subhanahu wa taala, wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Janganlah kamu mendekati pekerjaan zina, karena dia adalah satu pekerjaan yang keji dan sepaling jahat jalan, dan jalan yang paling jahat. Ketahuilah bahwa sesungguhnya tidak dapat tiap-tiap orang menjauhi perbuatan zina itu kecuali dengan memelihara mata. Nah, ini pertama. Karena di awak kita ini apabila kada tepat, kada pas meletakkannya pada tempatnya, maka itu hukumnya adalah zina. Mata kita pandangkan kepada yang dilarang oleh Allah, memandangnya kepada yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka mata kita itu hukumnya adalah zina. Seperti mata kita ini kita tontonkan, kita lihatkan kepada film-film yang membuka aurat, itu hukumnya adalah zina mata. Kemudian mata kita ini kita gunakan kepada melihat film-film yang melakukan perbuatan yang dilarang oleh Allah, maka mata kita itu hukumnya adalah dosa, yaitu zina. Kemudian telinga kita gunakan kepada mendengar yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala mendengarnya, itu pun hukumnya adalah zina. Seperti kita mendengari daripada ucapan-ucapan yang tidak bermanfaat, yang tidak berfaedah, seperti ucapan-ucapan yang mengandung dosa, seperti ghibah, seperti namimah, itu adalah hukumnya zina. Telinga kita mendengar itu. Bilanya kau kejauh, bilanya kawa kita meninggalkan, tinggalkan. Kemudian tangan kita
Tangan kita ini kita gunakan kepada hal-hal yang dilarang oleh Allah, seperti memukul, membunuh, dan lain-lain sebagainya. Tangan ini menggunakan, itu adalah hukumnya zina. Kemudian kaki kita langkahkan kepada tempat-tempat yang maksiat. Nah, kemudian kemaluan kita ini kita salurkan, kita gunakan kepada yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu melakukan zina, melakukan hubungan badan di luar nikah, melakukan hubungan badan kepada yang kada belum halal. Itu yang pertama, memelihara mata daripada memandang kepada yang diharamkan, dan menjauhi bergaul dengan perempuan yang bukan mahram, yang boleh kita kawini, yang boleh kita nikahi, apalagi berduaan. Ini hati-hati kita, khususnya kita berisi anak bebinian, mesti kita pelihara, kita jaga baik-baik. Hati-hati. Karena apabila anak bebinian kita ini salah jalannya, ya kan, pergaulannya salah, pergaulannya kada baik, bakawan bergaul dengan orang-orang yang mereka kada baik, kada bagus, khawatirnya anak-anak kita ini terjerumus kepada perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan lagi sampai mereka itu melakukan perbuatan zina. Oleh karena itu hadis Nabi, mulia tidaknya suatu negeri, suatu kampung, suatu masyarakat, suatu keluarga itu bergantung kepada bebiniannya. Nah, peribahasa kita ini, bilanya bebinian itu sudah kecelakaan tertabrak mobil atau lain, ini bahaya. Kenapa? Ini merusak bagusnya daripada nasab keturunan. Ini hati-hati kita. Dan kepada anak-anak kita nang lalakian, jangan coba-coba. Kalau ini coba-coba tuh, kalau ada coba-coba nih tuh, ada bapak juga yang aja sekali aja. Nah, jangan. Bedanya sekali nyanyati tuh. Maka nang bahayanya ini, ya kan? Nang bahayanya ini belum nikah. Kasihan kena. Khawatirnya ini apa? Bergaul di luar nikah, itu bahayanya kalau tumbuh benih, betianan, bebiniannya arat banyu itu bisa. Nah, jadi jangan pernah coba-coba.
Nah, mudah-mudahan Allah pelihara, Allah jaga keluarga kita, anak-anak kita. Jauhi bagaul bakawan lawan babinian, tinggalkan. Bakawan-kawan itu hati-hati. Bilanya sudah terjadi, nah ini ngalih kena beisi parut betianan. Baik mun tahu bahwa seorang ini kada haid berapa bulan, kada haid 2 bulan, maka biasanya haid aja. Nah berarti apa ngarannya? Betianan. Betianan itu nah kalau sudah betianan kayak itu, alhamdulillah, syukur juga tahu mengerti bahwa kada haid tu nah bebinian nang bujang tu nah, dan inya merasa begawi itu tu nah, menggawi hubungan itu lakas-lakas bepada, jangan takutan. Atau bepadah aja babinian tuh belinya betianan, bepadah aja jangan takutan. Bah ulun di DP orang. Nah, itu bahasanya kan halus sedikit. Di DP orang berdahulu. Nah, bepadah ulun main beisi nah. Berapa bulan? 2 bulan main ulun kada haid. Nah berarti anggap 2 bulan misalnya. Halajui tak kasih. Siapa anak lelakiannya siapa? Nah ini lelakiannya, ini penting pulang. Jangan buka. Kalau buka kada bertanggung jawab. Yakin lelakiannya pasti jadi jadinya. Belum ketahuan tuh lari lakiannya. Nah ini culasannya. Betinggal benih ya Allah. Nah dia lajui jadi itu datangi sudah. Kada usah repot-repot lagi mama abahnya nih. Kada usah lagi bertakun-takun di mana yang menggawi nak itu kada usah lagi itu. Kada usah nang dicek-recek lagi, kada usah itu. Langsung aja ditakuni anak siapa, lakiannya di mana. Nah datangnya ya lagi minta pertanggungjawaban, lakasi nikah. Nah kampulo parut kada ganal, belenya parut sudah ganal kena ngalih. Ini yang sudah beisi itu nah. Hukum pertama kerusakannya nih, bahwa berapa bulan kah betianannya bebinian itu. Dalam kitabnya lah berapa bulan kah? Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan betianan, lalu nikah. Maka abahnya itu kada kawa dinisbahkan kepada anaknya itu, abahnya itu kada kawa. Nah ini kaul nang tak apa ngarannya tetegas sedikit agar orang ini kada melakukan hubungan di luar nikah. Nah
adapun nang dipakai, nang diterapkan nang guru-guru kita dan nang diterapkan di KUA, apabila ada terjadi nang demikian, itu dilihati dulu masa nikahnya itu dengan kelahiran anaknya itu. Dan ini nang mengawini ini memang nang maulah benihnya, nang menzinahinya itu nah. Bilanya 2 bulan itu betianan dinikahi, nang menikahi ini nang bertanggung jawab ini juga nang menggawi ini juga. Berarti 2 bulan nikah, berarti 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, berarti 7 bulan 9 hari. Berarti ini kawan dinisbahkan abahnya tuh itu binnya. Nah itu. Tapi kalau misalnya nikahnya itu misalnya Oktober tadi nikah, sekalinya Desember ini melahirkan, berarti ajaib itu. Nah, berarti betianannya tuh lawas sudah Oktober, November, Desember, berarti 6 bulan betianan itu. Waktu nikah itu betianan sudah 6 bulan. Nah, berarti abahnya ini kadakawa dinisbahkan sebagai abah daripada kakanak itu. Artinya apa? Artinya abahnya ini bilanya anak nang lahir ini babinian, abahnya ini kada boleh jadi walinya. Kada boleh. Dan anak ini statusnya kada berhak dapat warisan. Nah, kalau abahnya sugih, misalnya berharta, itu kada dapat warisan. Dan abahnya ini, abahnya pengarannya ya Allah nang menjadikan nang banyunya tadi, karena inya di luar nikah lain anaknya itu, belenya ganal anaknya itu boleh inya menikahi anaknya itu. Nang kakanakan tadi itu nah bayi itu tadi boleh abahnya tadi menikahinya pulang. Kenapa? Karena hukumnya lain anaknya, anak di luar nikah. Nah kemudian kalau ada seorang perempuan nang inya itu betianan di luar nikah, lalu lelakiannya ini kada bertanggung jawab bukahnya ke Irian Jaya sana, misalnya Allah menghilangkan jejak betianan nang bebinian ini 3 bulan misalnya, lalu sayembara nang kuitan nih, sayembara ya ngarannya ya Allah. Ada nang maras, ada nang kasihan, menutupiakan nih. Nang lain hitungannya membantu menolongi ya kalau menutupi keaibannya ini, lakiannya nang lain. Misalnya nih bebinian ya kalau betianan nah lakiannya berjauh, ulun nang menikahinya boleh lah, boleh. Menikahi bebinian nang sudah betianan, ulun nang menutupinya nang lalakian tadi kan ada aja julun-ulun menikahinya, boleh kah? Boleh.
Dan bolehkah ulun menggaulinya? Boleh. Apabila bolehnya malam itu juga boleh. Begana-gana parot tuh kada bapak. Inya kada bacaur juga banyaknya lagi. Karena sudah jadi. Kita ini dijadikan daripada setitik air ya, kalau bilanya sudah masuk ke dalam rahim perempuan itu, satu titik itu jadi terkunci sudah. Itu. Nah, cuman nang menutupi ini nang menutupi ini, ulun menutupinya tadi, menolonginya belah menikahi. Bilenya anak ini bebinian ganal kena tuha berumur 20 misalnya salawi lalu kawin nikah, ulun ini harus memadahkan lawan ku'a, dan dari pihak keluarga mamanya dan abahnya ini tadi ulun tadi itu mesti wajib menutupi aib orang tuanya, wajib menutupi. Jangan sampai anak itu tahu. Jangan dikisahkan. Jangan dikisahkannya, kasihannya. Nih nakai abah hikam nang ini lain abah hikam ini, abah hikam nang bujur malam lari nakai kada bertanggung jawab. Nah itu jangan, kasihannya, terpukul kena hatinya, perasaannya, pikirannya. Pokoknya dirahasiakan. Siapapun kada boleh membuka aibnya itu, baik tetangganya kah atau keluarganya kah, kada boleh membuka itu, haram hukumnya. Apalagi kita menyambatinya tujar anak apa ngarannya, anak haramnya. Jangan, anak itu suci. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak itu dilahirkan dalam keadaan suci. Seandainya anak di luar nikah ini lalakian, tuhanya kena inya jadi orang nang alim, maimami di masjid dilanggar, bolehkah diikut? Boleh dan sah diikut. Jadi kada boleh kita madai anak haram, anak kembang, anak dina, itu kada boleh. Kita nang berdosa. Nah jadi kena bilanya bernikahan, kena lawan ku'a. Nang mewaliakannya siapa? Kepala KUA, atau nang disebut dengan sultan, atau disebut dengan wali hakim. Itu nang menikahkan. Nah sama kayak yang pertama tadi, seandainya nang bertanggung jawab itu, ya kan, nang bertanggung jawab itu tadi nang menzinahi perempuan itu juga, kalaunya misalnya lahirnya tadi misalnya setelah nikah itu sebulan atau 2 bulan lahir, berarti itu lain anaknya juga. Nah itu kena mesti dipadahkan juga, bahwa abahnya ini ya kan, walau status abahnya ya, kalau abahnya tadi ayah apa ngarannya biologis kan, kada abahnya nang sebenarnya. Nah dipadahkan juga kena lawan ku'a itu, dan itu bisa-bisa menyetingnya tuh, bisa-bisa lawan KUA itu bisa-bisa bapander berduaan bawa dipadahkan supaya KUA-nya ini langsung mewalikan, menikahkan.
Nah, ini kejadian kejadian ada di satu KUA. Satu KUA kejadian Manu Berkas ini nah. Manu Berkas ini kurang teliti, dan memang surat menyurat itu memang lengkap, sama di kartu keluarga, sama nama orang tuanya. Sekalinya itu lain abahnya, cuman nang ini tadi, nah itu bang tadi, jangan supan. Nah, jangan supan, bepadah aja. Karena bilenya abahnya ini kencang mengakui anaknya tadi nya menikahi, padahal anak itu di luar nikah. Dan antara nikah lawan kelahiran tadi apa? Kurang. Kalau ini mewaliakan nih jelas kada sah sudah. Nah, kalau kada sah mewalikan, otomatis pernikahannya itu kada sah. Maka anaknya ini bakal lanjutan pulang. Nikahnya kada sah, lalu hukumnya berzina pulang. Nah, jadi kasihan kayak ini nih. Banyak pian kayak ini nih. Kasihan. Nah, oleh karena itu Nabi bersabda, ya Rasulullah, bermula bercepat-cepat itu dari syaitan, terkecuali 5 macam bercepat-cepat itu tidak daripada syaitan. Dan ini adalah min sunanir rasul. Nang 5 ini adalah daripada sunnah Nabi Muhammad SAW, sunat bersegera. Disegerakan sunnah, dipercepat itu sunnah. Pertama adalah it'amut ta'am lil musafir atau lid dhaif, menyegerakan memberikan makan dan minum bagi orang nang datang musafir atau bagi tamunya nang datang ke rumahnya. Itu sunat. Bilanya ada tamu, ya kah, ada nang disurungi, sunat disegerakan. Banyu putih kah, atau ulahkan banyu es kah, banyukan teh kah, kopi kah. Nah, kemudian yang kedua ada uduyun, bersegera membayar hutang kalau dananya di tangan kita sudah ada atau jatuh temponya sudah tepat, sudah sampai waktunya. Ini sunatkan bersegera membayari hutang itu, bersegera. Kemudian sunnah Nabi lagi bersegera, yaitu tazhizul mayyit, yaitu menyegerakan penyelenggaraan jenazah apabila yakin orang itu matinya. Bilanya orang itu sudah yakin meninggal dunia, dan Nabi sunat disegerakan apabila memungkinkan waktunya, keadaannya, sunat disegerakan. Cepati dimandii, cepati dikapani, cepati disolatkan, lalu dikuburkan. Karena orang-orang yang sudah meninggal dunia, apalagi inya beriman, inya soleh, inya hendak benar balakalakas untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, berapa sudah? Memberi minum, makan orang musafir atau tamu, kemudian bertaur hutang, tazhizul mayit, kemudian nang keempat bertaur hutang tadilah, kemudian tazwijul banat, yaitu menyegerakan
mengawinakan anak babinian apabila inya sudah balik. Apalagi kita lihatnya tuh sudah pena akrab benar, sudah kasana kamari kada berpisahnya. Satumat datang ke rumah kita di kionya abah juga, ya kionya mama juga, kena di kamarnya berduaan, itu jangan lambat-lambat lagi tuh. Jangan dibiarkan Pak Ibu. Kalau nya ada lalakian kawan anak kita tuh, kita anak bebinian kawannya lalakian, itu jangan dibiarkannya berduaan dalam rumah, itu haram hukumnya. Apalagi ditinggalkan rumahnya, nak kayak bisa-bisa ikam nak kayak situ. Oh bisa benarnya, bisa benarnya itu. Kalau saya dilajari gini bisa benar itu. Bagus jamaah jadi lawasi itu. Kancing nakai lawang dia, cuman kada kelihatan orang. La ilaha illallah. Tuh ulun di komplek tuh, nah di komplek wadah ulun tuh nah. Seberang rumah ulun tuh. Ditukari orang rumah tuh. Jadi anaknya kuliah di Banjar nih. Kena datang ke kawanannya situ, lalakian bebinian. Kena berokokannya di luar itu, lalakian bebinian tuh berokok tuh nah. Hati-hati nih anak kita nih. Kasiannya kuitan menguliahkan sekolah ya, kalau anaknya habang, hijau, pink, rambutnya berokok aja. Nah, yuk. Jadi hari itu berdua bebiniannya, lakiannya ada juga, tertutup lawang, longkang betutup, lawang betutup, belum gendah lagi. Assalamualaikum, assalamualaikum. Ya, tahu urusannya ya Allah. RT lah, ada RT ya. Kita melihatkan gitu, itu maksiat itu, hati-hati benar itu. Jangan sampai kena kayak itu tuh nalah anak kita ya Allah kena tertangkap orang kah? Ini komplek nih alih biar ini jam 1 ini sakbuannya, jam 1 jam 2 tuh dah aja. Assalamualaikum pengulo, assalamualaikum pengulo. Nah aja pengulonya betahi mataan bangun. Kenapa pernikahan ya? Astagfirullahaladzim. jam 1 jam 2 pernikahan. La ilaha illallah. Ini nih kasihan. Kemana kuitannya ya Allah? Rupanya dipasaninya ya Allah. Jangan tinggi malam nak kayak bulek ya. Subuhnya bulek. Jadi bagus saja Pak Ibu. Kalau kita ada anak-anak, bebinian, lelakian tuh nah. Kalau yang malam-malam nih kada ada hauran, juga angkut bawa ke masjid. Menuntut ilmu, kada dengar. Jangan dibiarkannya ke sana kemari, bahaya berjalan berkawanan apa macam. Sekolahnya sekolah umum tuh dah, dunia tuh dah. Jangan dibiarkan bebas anak kita. Dunia semata, jangan. Rugi kena kita. Nah, mudah-mudahan Allah menjaga keluarga kita, memelihara keluarga kita. Nah, jangan sampai melakukan hal-hal yang kada diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya banyak anak bebinian tuh, biasanya anak bebinian inilah itu aib nang besar. Kalau kita kada kau menjaganya, memeliharanya. Nah, jadi menjauhi bergaul dengan perempuan yang bukan mahram dan memelihara hati dan memikiri perbuatan yang keji, mahayal. Apalagi wah ini la ilaha illallah. HP ini lah. Bahari itu kan apa ngarannya pakai CD kalau. Nah, ada CD tak? Wayah ini
Bilanya bahaya isi HP Android itu sudah hendak apa sih itu, apalagi linknya tahu ulang. Nah tinggal mecik aja lagi. Nah bermalaman. Wah mana? Nah lalu nih memikirkan nih mauk kan nah di bawah mauk juga tertawa sih. Nah ini jangan dicoba-coba ya dek, bahaya. Ya jangan itu lagi hidup arwah guru Bakrin apa yuk, beskop kan ada lagi ini tapi di rumah. Ya kalau, nah jadi HP itu tergantung kita aja lagi. Nah hendak apa? Kalau nak ceramah, nah ceramah aja tuh. Kalau hendak bermaulid, kalau hendak pelem macam-macam pulang. Hendak apa aja. Wah ini itu deh canggih. Dan memelihara perut daripada memakan barang yang haram atau syubhat. Nah, makanan yang haram ini, makanan yang haram nang syubhat, itunya mengariau untuk melakukan nang kada baik, nang kada bagus. Nah, itu tuh bahayanya makan nang haram. Karena yang 4 macam inilah sebab yang menggerakkan nafsu kepada perbuatan zina. Nah kemudian ke-10 bahagian kedua. Habis sudahlah masalah tentang anggota-anggota zahir yang bisa melakukan dosa dan maksiat. Nah mudah-mudahan Allah menjaga memelihara mata kita, telinga kita, perut kita, kaki kita, tangan kita, kemaluan kita daripada perlakuan berbuat dosa dan maksiat. Nah itu seadanya kita baca semalam. Nah kemudian kesimpulannya, ya kan? Setelah kita pelajari tentang menjauhi maksiat zahir, dapatlah kita simpulkan bahwa maksiat itu ada yang menjadi berdosa besar dan ada pula yang berdosa kecil. Yang berdosa besar ialah tiap-tiap pekerjaan kejahatan yang mewajibkan qisas atau pembalasan dalam dunia ini, seperti membunuh itu dosa besar, berzina dosa besar, mencuri dosa besar, minuman keras dosa besar, atau barang yang dikutuk Tuhan orang yang memperbuatnya. Ini minum-minuman keras, obat itu jangan benar itu juga. Karena jar Nabi apa? Salah satu la yadkhulul jannah. Ada 3 nang kada masuk surga. Pertama adalah mudminu khamrin, orang nang mengakali minum-minuman keras, mabuk-mabukan obat. Bilanya kada taubat, kada ba'ampeh, itu orang itu kada bakalan masuk surga. Nah jadi bahaya benar itu. Kemudian aqil walidain, orang yang durhaka kepada orang tua. Kemudian yang ketiga adalah imamun zalimun, pemimpin yang zalim. Nah itu. Dan dia akan dimasukkan ke dalam neraka jika ia tidak bertaubat atas kesalahannya itu. Nah jadi taubat kepada Allah. Sebesar apapun dosa kita, kesalahan kita, selama itu hubungannya kepada Allah, insya Allah Allah terima taubat kita. Nah itu.
Orang nang penzina taubat daripada zinanya, Allah terima taubatnya. Orang-orang nang mabuk minum minuman keras, maubat dan sebagainya, taubat kembali kepada Allah, Allah ampuni dosa-dosanya. Dan yang menjadikan dosa kecil ialah mengerjakan larangan Tuhan. Yang enteng yang dapat dihilangkan dengan adanya mengerjakan amal kebaikan, seperti melihat perempuan halat dengan sengaja. Dibawa wudu hilang, itu maksudnya. Banyak dibawa berbuat kebaikan hilang. Firman Allah, innal hasanati yudhibnas sayyi'at. Sesungguhnya amal-amal kebaikan itu menghapuskan segala kejahatan. Tapi jangan juga diulang ni nau mencangin kebinian aja gitu, jangan juga. Nah, kemudian bahagian yang ketiga yaitu maksiat batin. Nah ini ulang maksiat batin. Nah semalam adalah maksiat zahir. Nah, ada ini maksiat batin, ya kan, yang dilakukan oleh batin hati kita. Wallahu a'lam bishawab. Nah, minta halal, minta ridho dunia akhirat mungkin bertahan. Mudah-mudahan barakah kita bermajlis, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa mama abah kita, guru-guru kita, muslimin muslimat, jiran tetangga bertahan, baik yang masih hidup dan sudah mendahului kita. Mudah-mudahan mereka sebertahan diampuni Allah, diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita bertahan selamat dunia akhirat, berberkah dunia akhirat, kabul hajat dunia dan akhirat. Mudahan kita bertahan hidup beriman, mati membawa iman yang sempurna, ma'rifah yang sempurna. Mudahan kita mati dalam keadaan beriman, husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihil lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqil hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al-'azim. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fi 'ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan 'inda al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al-hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma khtim lana bi khatimis sa'adah waj'alna minal ladzina amanu wa ziyadah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam di syafa'ah wa ala ali zawi siyadah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تبارك الله منكم.